Guys, wonders they say shall never end. In fact, now that we are in this 21st century, a lot of ladies are now observing a lot of things when it comes to relationship, and this particular lady has come out on social media to share her experience about what she is now seeing, which is not a normal thing between men and women or man and then a lady in a relationship. In fact, guys, this particular lady said that she has realized that of late, when men collect their numbers as ladies, they do not put in effort as they used to do, and she's becoming worried as to the reason why some men will take their number and do not, I mean, behave like the way they used to behave. You know, formerly, when a man collect a lady's number, he try his best to call the lady almost every day and ask her so many questions about herself and whether she has eaten or not and whether she has paid the rent or not, you know, just to show some kind of attention or some kind of concern to the ladies. And ladies find this very, very appreciative, and they are very happy when the guys collect their number in the very first place and do this to them. But this particular lady has come out on social media to say so many things about some strange thing that is beginning to happen in a fresh relationship. And what she said will really shock you. This particular man saw the video and had decided to explain to the lady in a diagram form and has given the lady in-depth knowledge as to why many, or let me say 90% of men do what this particular lady is claiming. So guys, let's watch and listen to this particular guy who took his time to explain into details why some men nowadays do not put effort when they take a lady's number or when they convince a lady to collect their number. So guys, let's watch and listen to him. And if you watch this video and you find it entertaining, kindly hit the like button and then subscribe for more videos like this. Anyway guys, without wasting my time, let's go straight into the video. Are you also looking for answer to this? So have you noticed that men no longer put effort anymore? Have you noticed that? Men no dey put effort again. The only highest thing wey they go do na to collect your number. If they like you, they collect your number. When they collect your number, they might not save it. Even if they save am, they go come be status viewer. Now, if for instance they collect your number and they know say you no get their own number for you to save their number, they will call you. "Hi, this is Abraham. How are you doing? Please, can you save my number?" Then you will save the number so that they go dey watch your status. Now they don't bother. They no dey do those things wey we take know them as being a masculine person. They want to be chased. They almost dey put feeling bottle for their mouth, make they dey drink. Calm down. Let me explain. A guy had interest on a lady. This is for people that want to marry you, not for the knacky group. If say you dey look for who you dey knack, this is not for you. I'm talking about those guys wey be say they don ready, they wan settle down. They come see girl wey be say they get interest on. They show interest small, show am again. All of a sudden, they withdraw. According to this lady, they ask for your number. What is your Instagram account, for instance, or your TikTok account? They start observing you. Or like before, wey be say, if a lady say no, the man go pursue am, pursue am. Even though you enter rock, they go follow you enter rock. Sometimes the lady go delay them, oh, for 1 year, even some 2 years before they say yes, I do. Why be say now the thing come change? Men no come dey show that, according to how masculinity to show say you are a man. Why una come dey behave like women? You no know say we girl, we like man wey dey pursue us. The man wey dey pursue us, na him dey make us happy. The thing don change. Truly, e don change. But why e change? Let me explain. For those that will not have time to finish this video, let's just go straight to the major point. Billings. The level of billings these days, eh? Hey, for a man to say, "I have interest," the more the interest, the more the billing. Just for the man say, "I get interest," the lady come see say, "This man get interest." E be like say these girls, they go one training school wey be say, if a man show interest on you, na make you give her bill. The girl might not like you o. If he say he no even like you, but because you show interest on her, you need to pay. Men don know that one. That is why when they see una, they go come dey say, "Ah, make I no show more interest o," before they come give me bill. Another thing be say, if you come say, "Okay, make I even continue the interest," even though say e give me bill, after the man don pay, pay, pay finish, the girl go still break him heart. That one no be heart attack for this Tinubu economy? So that is why most men are not ready. But wetin dey cause am? You no fit come just dey blame ladies anyhow now. The number one reason say things don change. Unlike olden days, hardship wey dey Naija now is too much. So many girls, They want urgent provider. I'm talking about the good one o, the one wey be say dey still good small. No be the one wey be say if you just show small interest, it's a sin for you to show interest on me. You need to pay. No be those one. Some wey be say genuinely, e no be say they really wan do am, but because of the pressure, the hardship, the inflation, everything wey dey go on, you go market, two bag of yam, see amount, landlord increase rent. So that interest now is like a commodity. Show interest on them, or the ability for the girls to motivate your interest is now like a commodity you need to pay for. So hardship cause am. Another thing na be social pressure. When society don dey pressure some girls, because of that, they go come enter high expectation. Wetin dey cause the high expectation? Peer pressure. I wan buy Brazilian hair. All those competition with friends come make dem get high expectation. And because dem say dem no get the money, dem dey look for person wey be say dem get interest wey dem go build, even though dem sef no get interest on you. The thing don turn to transactional relationship. No longer like olden days when this girl dey compare men with. Olden days, mama no know wetin be iPhone na. You no know wetin be Brazilian hair na. They wan just see potential, say the man get plenty farm, or the man go fit carry me go Lagos. The thing don change now. All the girls don open eye. But wetin make dem open eye? Social media is their training center. When they just enter TikTok like this, fia, fia. Hey, on my way to the airport, and to put matter or talk matter, they come get trainers, even comment section trainers. They go tell you say, ah, a man wey no get Mercedes Benz, I no fit follow am o. Because of this competition, some girls sef, they don turn to second wife just to meet up. Some girls even say, if no be Yahoo, I no go follow. So because of all these things you are seeing here, men come dey monitor say, ah, as I show interest, so make I know whether this girl fall into this group o. They go dey monitor. Of course, because pocket of a man now is not proportional to how man you be, how odogwu you be. To put it straight, if the man na senator, e go pursue you now. E go pursue you enter hole. If the man na person wey don, ah, e go pursue you now. So una don show say na pocket wey man get, na im go make una accept the man. So this men now, they don open their eye, dey monitor say this girl wey I don collect her number or I don dey show interest say I feel like marrying her, the girl fall into this group. Billing. And you can't blame the men. Society don change. Inflation too much, bad governance, population. Na im dey reduce this pocket. All these things na dey dey attack men pocket. So the man wey don first manage save, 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 e dey fear say make I no go too show too much interest, so they come collect the little one wey I don save for this economy o. Just by showing interest, the girl fit even gree o. Na iPhone na im make her agree. Human hair na im make her agree. No be say because e wan build family with you. Na house rent. In those days, you hardly see a girl or a lady that stay alone. Most of them stay with auntie, uncle, father, mother before marriage. They go even talk say e no good make single girl dey stay alone, like place like Lagos. Say any girl wey dey stay alone, be like say that girl dey do runs. Okay? So most of the girls wey be say they collect rent, as man also collect rent, they dey pay as man dey pay. When man come show interest, when you go know say e no be the man pay money for you make you take enter that house, you dey expect the man make e help you renew the house. Wey be say you no wan make help the man renew your own. After all, una don talk say men and women, they are equal. Upon also una don talk that one, una still wan make man pay una rent. This is what is causing the fear. Birthday gift, the gift must be special. Some girls sef, they dey do their birthday 10 times a year. As they meet you, you show interest. Tomorrow is my birthday. Next month is my birthday. Next week is my birthday. All these things, men don know. Location. One go say, "Ah, you can't carry me to this location. That one is too popular. You need to carry me to one expensive restaurant." You get the point now? The man get car. Even the type of car wey the man get still matter. "Ah, na this one you dey drive? Na leg you dey waka?" All these things put together, you no go ever see am for our mother. Dem no do am to our father. Their own be say the man ready. The man get potential. Which family e come from? The man go beat me. The man dey smoke. E dey drink paraga. Na this one. But today, na wetin man get, na im woman take dey follow am. And because of the thing wey dey the country, everything hard. In those days, you agree with me now. Teacher dey build house now. Civil servant dey build house now. Which civil servant wan build house again today? Wey be say to eat na luxury, to even eat na luxury. Upon know say the man dey go through this pressure wey dey everywhere, family dey call am, this one dey call am, everything. E come say make e come show interest. Ah, my mate don marry, make I also marry, make I see whether this guy go build life with me. The man need to also monitor because he's aware of these things, what is going on in the society about how Yahoo boy dey spoil una senator, second wife, whatever, human hair, iPhone, whatever. The man don know. That is why they no dey show interest. Na fear. Na fear make am. Fear. They dey panic. If you even say make you go village sef, village girls sef na the worst part because of social media. Social media don scatter everywhere. Na im be the training center now. Everybody wan trend. Every girl wan use the latest phone. Aside this major point about billings, others are one, lack of reciprocation. When a man dey show interest, even though you wan make am hard, show say you too, you also like am. If you really like am, you get now. So when the man show interest one, two, you no dey reciprocate am, the man go think say this one go enter billing o, they go come withdraw. You get it now. Another one be say too many options. No be only you dey. Women plenty. Why women plenty? Because men no dey marry again. Why men no dey marry again? Because country hard. So every day, new new ones are born. A girl wey be 10 today, before you know it, the girl don big. Get the point now? So there are so many options. Another one, self-focus. They say make you make the money first before you come dey pursue woman. So most men now, they wan make the money first because na that one una don define say the society be abi. So they wan make the dough first now. They wan make the iron, the money first before they come dey start to dey show those interest. But some go say, ah, make I still try to show interest now before I make the money. Maybe make I just change small. Una come show am say no, you still need to go back and pursue that thing o. Self-focus. Okay? Because once you make money in today's society, Naija girl go follow you. 80% of Naija girls, they know say you go fit fulfill all these things. 80, 90% go follow you with small consistent interest. So men don tell themselves say, hey, make you focus o. Another one na hookup culture. This one no dey before now. Bankers, receptionists, nurse, different people, even married women, because of the economy. This one, man go quickly use am whole body. The bad ones o, no be everybody dey do am. They go quickly use am. How much? 10,000. How much? 15,000. How much? 30,000. Fast fast. This one, e cheap pass iPhone. I'm not encouraging it o. For this one too, na HIV center, problem center. Wey be say demonic exchange. Woman wey dey follow this one, follow this one, follow this one, you come enter. You know wetin e be now. Another one, peace of mind. Who no want peace of mind? Come dey follow girl wey be say, I never chop, house rent, I order something. Peace of mind. And the man no want too much pressure. Say, ah, you no get chair for house, you no get car, you no get this. Men need peace of mind. Una come talk say men and women are equal, they be abi. If men and women are equal, so the man go also dey say wetin this one go bring come the table, wetin you go bring. So you need to observe too. That first interest and second interest don collect your number. He want also to check you whether wetin you go bring come the table, how you go take assist the business. This one dey provide idea, abi na just to dey show picture picture for internet. That one still dey. Lastly, fear of liability. Men dey fear liability now. We don even talk this one plenty. Liability, all those one wey we dey talk so na liability, abi? You wan go carry all the family problem wey you get put for the man body. The day wey the man see you, na that day you remember say, ah, my mother get toothache o. When you never, you wan go hospital, say so. Hello, baby, my mother is in the hospital. I need 50K. Na the man na create the teeth problem. What is the solution? Make women also dey show equal interest. If you know say you get small love for that guy, you don know the guy before, no be stranger wey go take you do money o. You like the guy small, but you never get opportunity to know am. No make am difficult for am, because the pressure too much. How you no go make am difficult for am? Maybe you know the guy o. When they dey talk about this, like, ah, girls of nowadays, they like money o. You go say, no mind them. No mind them. I never see o, Brazilian hair. Person go carry 1.5 million go buy Brazilian hair, go buy wetin dey iPhone. You go dey talk like that. The man go know say you no dey that group. Encourage the man, encourage am. Okay? You go help am cure fear. Help am cure the fear. I no talk say make you go dey follow am dey do gbas gbos o. No. Show am say you get self-worth. You get wetin you dey render. The way wey you even talk For that first interest, second interest, collect your number. The way wey you talk sef go talk the type of person wey you be. Okay? With that time, there will not be room for calculation. The man go come dey sleep say, "Ah, this girl. Oh, say this girl no be all those girl wey go say, I no fit follow man build o. I no fit follow man suffer o." You no go give room for what? For calculation. I'm not saying cheapen yourself, but I'm saying strategically, there's a way to show the man that you are welcome to this environment. You are welcome. Go check your Bible now. You go see many places when they wan give wife to Isaac. No carry am go Bible. Wetin happen? The servant wey go bring the woman, I no wan talk too much. Eh? Go bring am. He first help them, give them water for their cattle. Instinct. That one alone, the guy go need that time go say, "Hey, I don find wife." E no make am difficult for am. Okay? So, another thing, learn to pray. Prayer is the key. So that when that Mr. Right comes around, you no go lose am o to Miss Wrong. There are so many men today wey don marry wrongly, all because the one wey they suppose marry drove them, or they were afraid to continue, all because they no give them a room. Hope with this few point of mine, I was able to convince you and not to confuse you the reason why men dey fear to show say they be man, because na money na man go take show say they be man, because these days money na water. What do you think? Thank you.